بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хӀежалъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, кӀал ккозе хириял моцӀал ругин абун, Рамазан моцӀалдаса хадуб рагъ гьабизе хӀарамал моцӀал. Гьел рагъ гьабизе хӀарамал моцӀазул бищун хирияб бугин абун нехеца цӀалана, Ражаб моцӀ бугин абун, цинги ЗулхӀижа моцӀ бугин абун, цинги ЗулкъагӀдат моцӀ бугин абун, цинги ШагӀбан моцӀ бугин абун. ЗулхӀижаялъул 9 къоялъ кӀал ккойи гьеб хирияб бугин абун, МухӀаррам моцӀалъул 10 къоялъ кӀал ккоялдасаги. Гьединго нехеца цӀалана щив чи вугониги жив хурхун, яги сунатаб кӀалалда, яги сунатаб какалда, гьесие бегьулин абун жинца гьеб кӀиябго къотӀизабизе, ай сунатаб как букӀа, яги сунатаб кӀал букӀа, гьеб къотӀизабизе бегьулин абун, амма сунатаб хӀеж гъосие къотӀизабизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана щив чи вугониги жив бецӀун гьабулеб бугеб тӀадаб жоялда хурхун, кӀал букӀа гъо бецӀулеб яги как букӀа, гьесие гьеб къотӀизабизе хӀарамаб бугин абун. Гьединго чӀужуялъеги хӀарамаб бугин абун нехеца цӀалана сунатаб кӀал жинца ккозе, жиндие гӀатӀилъи гьабулеб бецӀун кӀал бугонигицин, росасул изнуги гьечӀогун яги гъосул разилъиги лъачӀогун, росо къоги вукӀун вугеб хӀалалъ, гьел кӀалал чӀужуялъе ккозе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана кӀал ккозе хӀарамаб бугин абун, аяму ташрикъазул къояцаги, гьединго кӀиябго гӀидалъул къоялъги, гьединго жиндихъ щаклъи ккараб къоялъги, вилълъун гъосул гъоб гьечӀонанани, гьеб ШагӀбаналъул 30-абилеб къо бугинги абун нехеца цӀалана. Гьединго ШагӀбан моцӀ бащалъун хадусан, 15-абилалдаса хадубги кӀал ккозе хӀарамаб бугин абун, жиндир гъоб кӀал цебесеб кӀалалда хурхун гьечӀонани, цересел кӀалал гъос кколел гьечӀонани, яги гъосул гӀадаталда гъоб ШагӀбаналъул 15-абилалдаса хадуб къо рекъон ккечӀонани, яги гъос гъоб кӀал назру абун кӀал кколеб гьечӀонани, яги бецӀун кӀал кколеб гьечӀонани, гьеб мехалъ ШагӀбан моцӀалъул 15-абилалдаса хадуб кӀал ккозе хӀарамаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, Бабул хӀажжи, хӀежалъул бицунеб бетӀер бугила гьаб. هو بفتح أوله وكسره لغة القصد أو كثرته إلى من يعظم. Гьеб аль-хӀажж абураб жо, нехеца абунаха бабул хӀажжи, хӀежалъул бицунеб бетӀер бугин гьабин абун. Гьанже гьеб аль-хӀажж абураб жо, жиндир авалалда фатхӀаги абун, аги абун, хӀа хӀарфалда хӀа абун, аги гьабун, гьединго хӀи абун абизеги бегьулела, бабул хӀижжи яги бабул хӀажжи абун кӀиябго абизе бегьулела. Гьеб аль-хӀажж абураб жо гӀараб мацӀалда просто словарияб магӀна гьабунанани, гьелъул магӀна бугила чияс къасд гьаби, цо жо гьабизе абун къасд, ният гьаби, яги гӀемераб къасд чияс гьаби бугила гьелъул магӀна, гьев чиясде жив кӀодо гьавулев, шаргӀалда жив кӀодо гьавулев чиясде яги жиб кӀодо гьабулеб КагӀбаялде чияс къасд гьаби бугила аль-хӀажж абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда. وشرعا قصد الكعبة للنسك الآتي وهو من الشرائع القديمة. ШаргӀалда аль-хӀажж абураб жоялъул магӀна бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Инсанас къасд гьаби бугила шаргӀалда аль-хӀажж абураб жоялъул магӀна КагӀба рукъалде къасд гьаби бугила. Щибизе гъоб? Хадув нехеца рехсезе ругел, нехее хадусан бачӀине бугел пишаби гьаризе рукӀине, хӀеж бухьиналдасан букӀа, гъоб ГӀарафа магӀарда чӀеялдасан букӀа, КагӀба-рукъалда анкьун нухалъ тӀаваф гьабиялдасан букӀа, КагӀбаялда аскӀоб бугеб Сафа-Марва абун, гьелда анкьун нухалъ сагӀю хьвади гьаби букӀа, бетӀер къунцӀи букӀа, гьединан нехеца рехсезе ругел пишабазе гӀоло КагӀба-рукъалде къасд ният гьаби бугила шаргӀалда аль-хӀаж абураб жоялъул магӀна. Гьеб хӀежги нехер умматалда хасаб жо гурила, цере рукӀарал шаригӀатазда, ай диназдаги букӀанила гьеб хӀеж гьаби. Эхиялъул нехер умматалда хасаб жо гьечӀила хӀеж гьаби. وروي أن آدم عليه السلام حج 40 حجة من الهند ماشيا. Бицанила, хӀакълъунго Адам авараг, жинда Аллагьасул салам лъеяв, гьесила 40 хӀеж гьабунин абун Индиялдасан вихьанхъун. Индиялдасан Маккалде щвезегӀан вихьанхъун Адам аварагас 40 хӀеж гьабунин абун бицанила. وأن جبريل قال له أن الملائكة كانوا يطوفون قبلك بهذا البيت 7000 سنة. Гьединго бицанила, хӀакълъунго Жабраил малаикас Адам аварагасде абунин абун, гӀалайгьиссаламасде, хӀакълъунго малаикзаби жал рукӀанин абун жодоца дудаса цебе гьаб КагӀба-рукъалда жодоца тӀаваф гьабулеллъун 7000 соналъ цебе, 7000 соналъ цебе, Адам аварагасдаса цебе малаикзабаца тӀаваф гьабула букӀанин абун, Жабраил малаикас Адам аварагасде, гӀалайгьимассалам, бицанила. قال ابن إسحاق: لم يبعث الله نبيا بعد إبراهيم عليه الصلاة والسلام إلا حج. Ибну ИсхӀакъ абун гӀалимчияс абунила, гьев ккола жив 85-абилеб гьижриялъ гьавурав, 151-абилелъ жив хвезеги хварав. Абу Бакр МухӀаммад ибну ИсхӀакъ ибну Ясар, Ясарил вас, ИсхӀакъил вас МухӀаммад Абу Бакр кколела гьесие цӀар. ТӀоцебе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул тӀехь хъварав чиги кколела гьев. Гьеле гьев Ибну ИсхӀакъица абунила, ТӀадегӀанав Аллагьас авараг витӀичӀин абун, Ибрагьим аварагасда хадув, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв, Ибрагьим аварагасда хадув Аллагьас цониги авараг витӀичӀила, гьев аварагас КагӀба-рукъалде хӀеж гьабун гуронани. Гьединан абулеб буго Ибну ИсхӀакъ абулев гӀалимчияс. والذي صرح به غيره أنه ما من نبي إلا حج خلافا لمن استثنى هودا وصالحا. Гьедина гьеб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьев Ибну ИсхӀакъ гурев, цогидав гӀалимчияс баян гьабураб жо бугила, хӀакълъунго цониги авараг гьечӀин абун, жинца КагӀба-рукъалде хӀеж гьабун гуронанани. Амма гьев гӀалимчиясул гӀаксалдайила жинца Гьуд аварагги СалихӀ аварагги гъоркье вахъарав. Цо гӀалимчи вугила жинца Гьуд аварагги СалихӀ аварагги гъоркье вахъарав, гьев кӀиясго хӀеж гьабичӀин абулев вуго цо гӀалимчияс. والصلاة أفضل منه خلافا للقاضي. Как байин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀеж гьабиялдасаги хирияб бугин абун. Амма Ал-Къади абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалда. Ал-Къади гӀалимчияс абулеб буго, хӀеж как баялдасаги хирияб бугин абун. وفرض في سنة السادسة على الأصح. Гьанже хӀеж кида тӀадаблъун гьабурабин абунани, гьеб тӀадаблъун гьабунила кьучӀаб рагӀиялда рекъон аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабураб сонал халабун, анлъабилеб соналъ, анлъабилеб соналъ кьучӀаб рагӀиялда рекъон хӀеж тӀадаблъун гьабунила. وحج صلى الله عليه وسلم قبل النبوة وبعدها وقبل الهجرة حججا لا يدرى عددها. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀеж гьабунила, жиндихъе авараглъи кьелалда цебеги, авараглъи кьун хадубги, гьединго Маккалдаса Мадиналде жинца гьижра гьабилалда цебеги Чанго хӀеж аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабунила. Гьел гьарурал хӀажазул рикӀкӀенги лъалареб Аллагьасда гуронани, гьедагӀан гӀемерал хӀежал гьарунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, авараглъи кьелалда цебеги, авараглъи кьун хадусанги, Маккалдаса Мадиналде гьижра гьабилалда цебеги гьединан гӀемерал хӀежал гьарунила. وبعدها حجة الوداع لا غير. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун хадусан, къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀеж гуронани тӀокӀаб хӀеж гьабичӀила. Ай прощальный хӀеж гуронани аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккалдаса Мадиналде гьижра гьабун хадусан тӀокӀаб хӀеж гьабичӀила. وورد: من حج هذا البيت خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Гьединго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀанила, щив чи вугонигин абун, жинца гьаб КагӀба-рукъалде хӀеж гьабун, гьев вахъанила мунагьаздаса жиндир, жиндир эбелалъ жив гьавураб къоялъ гӀадинан. Эбелалъ гьавураб къоялъ мунагьал чиясул рукӀунарелъидал, гьеле гьединан гьев мунагьаздаса вахъунила, жинца КагӀба-рукъалде хӀеж гьабурав чийин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀежалде инчӀев чиясе ресги батанани жинца хӀеж гьабизе, Аллагьас нилъее кумек гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раб.